lagi bersama aku di sini di Rama Bus Channel. Dan kali ini gua akan ngebahas tentang pengalaman gue pada waktu dulu waktu mencari telolet bersama teman-teman aku. Dan langsung saja, ini dia videonya. Pandawa kok Mandala. Kayak lo gitu. Sini aku. Oh, cek lo. Cocok mesti. Kapal teko anak telolete. Ayo, Mas. Oh, alah. Lagi. Lagu itu lagi. Makasih. Terus, Pak. Pak. Cari-cari. Kondok. Terus, Pak. Terus. Paklau. Bom beli cepetan Ji. Cepat ya. Masuk. Terus. Terus balik, terus. Lagi balik.
saja dari saya pada hari ini. Thanks for watching. Jangan lupa like, comment, and subscribe untuk mengetahui informasi-informasi selanjutnya dari saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.